Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Perawat Sutio. Nah, sini saya akan menjelaskan yaitu cara pengobatan bayi dengan usia 0 sampai 6 bulan dengan keluhan yaitu keluhan batuk dan pilek. Nah, banyak ibu-ibu bertanya, bagaimana sih pengobatan bayi dengan usia 0 sampai 6 bulan dengan anjuran dokter. Nah, sebelum nonton video kali ini, jangan lupa untuk subscribe dan like agar tidak ketinggalan video selanjutnya. Baik, di sini saya akan menjelaskan yaitu keluhan bayi dengan batuk pilek usia 0 sampai 6 bulan. Biasanya bayi tidak boleh minum obat di antara usia 0 sampai 6 bulan kecuali ASI atau air ibu, air susu ibu. Nah, bagaimana sih pengobatan jika bayi Anda yang mengalami batuk pilek? Harus dilakukan yaitu pengobatan dari luar atau dari penguapan atau dilakukan di nebulizer. Nah, pengobatan dari luar yaitu dengan obat yang harus dioleskan pada dada pasien atau dada bayi, lalu dioleskan pada dada dan leher, yaitu obatnya namanya Transpulmin Baby. Itu digunakan yaitu 2 atau 3 kali sehari dengan keluhan batuk dan pilek. Lalu dapat dilakukan yaitu dengan penguapan atau di nebulizer. Nah, jika ibu yang mempunyai alat nebulizer portable, boleh dengan pengobatannya ini dosis obatnya yaitu dengan obat Lasal Nebu dengan dosisnya 0,5 ml dicampur dengan NaCl 9% dengan dosis 3 ml dicampurkan lalu diuapkan 2-3 kali sehari, pagi, siang, dan malam, untuk menghilangkan gejala yaitu batuk dan pileknya. Lalu apa sih boleh diminumkan obat? Saat ini dokter tidak menganjurkan jika bayi diminumkan obat usia 0 sampai 6 bulan kecuali dengan air susu ibu atau ASI. Nah, yang dibolehkan yaitu dengan pengobatan yaitu penguapan atau nebulizer maupun dengan cara yaitu dioleskan obat oles yaitu namanya Transpulmin Baby. Nah, itu semoga video ini dapat bermanfaat ya. Jangan lupa untuk subscribe dan like. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.